Merapi yang kiri kan, kalau yang kanan kan Merbabu. Di selatan Merapi. Kok Merapinya di sana? Dipakai begini Pak. Merapinya di sana, kesannya kita di selatan Merapi. Kayak di sebelah barat Merapi. Iya, kok bisa di sana? Rekam nih fokusnya ke Gunung Merapi. Difokuskan. Ada kebul-kebulnya. Itu asap kecil itu. Kawan. Kebulnya kan yang di atas. Tapi enggak, biasa aja kok. Hanya kemarin aja kok bisa. Kemarin kita nggak lihat beritanya. Baru di hajatan terus arah kita ke timur. Kita benar-benar di selatan nggak kelihatan. Malah nggak digas. Telepon Mbak Hadi itu baru mau arisan. Mau arisan. Yang kiri ke yang kanan. Sampai kehilangan gunungnya. Nah, tadi yang sebelah kiri, nah ini Gunung Merbabu. Jadi Merapinya di sebelah kanan kehalangan. Tulisin gitu harusnya tuh setiap tempat ya. Apa? Saya lali terus nanti mana Salatiga. Beda ya, ini Gunung Merbabu. Gunung Merapinya jauh. Dua gunung. Semarang luar Boyolali. Luar Boyolali. Nah, biasanya kan jedul dari sini. Yang tadi TKM berapa sih? Yang Colomadu tuh. Ini 49 berapa tuh? 483. 483 ya. Yang nggak kelihatan. 5 tuh. Lama. Pemandangannya juga bagus kok. Nanti mau lewat nanti sih Cikampek atau yang Colomadu apa? Cisumdawu. Masih padat juga. Lama kan ngejar waktu. Apa ininya? Yang jalan rayanya itu nanti loh, Kalijati, Linggarjati apa? Kalijati, Lupa. Purwajati apa sih? Bukan. Apa sih? Kalijati ya? Apa Mas? Pintu keluarnya? Enggak, yang itu. Kita keluarnya kalau lewat situ kan yang Di jalannya Kertajati. itu, di jalannya itu padat pasti karena minggu juga. Penuh. Linggarjati, kok apa sih? Kertajati. Mak. Kertajati. Mana ini teh? Oh, nggak bisa lari di tengah-tengah. Terserah saya pokoknya mau jalan gini aja.
yang sebelah kiri Tapi ini dari Gunung Pakem Merapi. jelek, jadi sekarang pemandangan dari Pakem Iya, pulau kerorak itu. ini kan masih lanjut dari utaranya. Sebelah timurnya ini, Pak. Dan asapnya ke arah sana. Anginnya selalu ke sana. Iya, kemarin ke arah barat, jadi yang lebih banyak kena tuh Magelang. Dikirimin videonya kok yang awannya di atas gitu, orang-orang baru naik motor sambil tunggu yang lain. Dia jauh nggak kelihatan, ganti lihat tolnya. Tanganku wis tak tumpang nggon apa jok seku ya. Iya. Kita makin tenggelam, gunungnya nggak kelihatan, arahnya agak ke timur ya kita. Gunungnya di sebelah kiri. Pas sambungan tuh gitu. Rasanya di aspal kok tetap gludek-gludek. Pas sambungannya nggak di aspal. Ada jarak-jarak. Itu rombongan bus. Ada satu yang macet. Kok berhenti Oh, di pinggiran. nungguin, oh itu penumpangnya yang kepanasan. Ini baru mobil keren, naik mobil bersama pesawat. Ini kene kan kerekam gitu pesawatnya. Mana? Ada pesawat. Kuwi ning ngarepanku. Ning nggon dashboard iki lho. Oh, lagi nang kono. Itu ada pesawat. Ada yang nyari sama pesawat. Keren. Nasi rawon.